Godi Judy. Sipenda sina kuuze. Awawa ndi anzanga. Apostle Mapango. Oh. Ndine ntumiki. Okay. Ndine ntumiki. Nchiro yomwe magwira basi. Ndi imeneyi. Sona wandi amayi ano. Judy. Ndithu. Chabwino. Ndi weekend anangobwera kuti azacheze kunoko. Chabwino. Bana nimakuza tsiku jo utandipira kuti ndiri ku hapwani. Ndikunoko. Chabwino. Ayi nesa kunamize ndikunoko ndikati ndiende kuti ndikagwire ntchito ya ambuye amene amandithandiza ndolemekezekawa tere pano pani pasa transport ndakwiza ndipasa transport yo ndikafike kulimbuli. Mufuna mundu zoti basi nuyo ntchito yanu ndiyo khayo basi. Ineyo ntchito yanga ndi imeneyo basi. Simugwiraso ina yake. Ayi. Amene watu kuchokera ku school amaoneka tili mklasi kuti awabasa pangabeza apostle. Ulo apunsa sana siye choko pa board amana kuti tipemphereka. Akangosirizaso kulemba nosi tipemphereso. Kuyamika kuti ati choko sichinafutika. Ndemwe limakafika kulimbuli. Limakafika kulimbuli. Ulalikira kokhawo. Mpingo wanu ndi wacha. Ndilibe mpingo. Pamene pe apeze ina anthu. Ndi maso anawo pompo anthu mawo. Ndiye kuti mwaupeza mpingo. Ndi mabandula pamene pano mawo. Oloto awa apeze ana kuimba. Ana akha kuchezera zoma iyo be amapita olozoimba jakuimba kuma iwo amalalikabe. Mawa Mulungu amafika pena pali ponse. Nadi. Kuyikwera apa ukafika ulimbuli. Nditu mai wangu. Basi kondepo pobwera kumene koko. Pobwera uko nthawi zina mwina ukwereni malole a chimanga. Koma wakakhala mwayi. Tacho umakwera nsojeni basi. Ndikuwalalikira anthu mmenemo. Mbako zifika pa depot pa Mulanje. Ni magulu acha kudandaulani anthu acha. Ni magulu acha anthu akukudandaulani acha. Akuti. Chopereka mbasi. Simagulu ake inuwe kuti limwapempheresa mbasi. Kuti chopereka mbasi chope unaba mamvapo zimenezi. Awawa satolera chopereka mbasi. Nangama amabwera bwanji. Kuti sanolo kuchoka kulimbuli kuzafika apa sazingati. Awatu satuluka tu Mulanje uno kuzoza kwawo kuti analekeza mutima Mulanje ndikunama ngati komano ndikamachoka ngati kapena ndikuchoka pa kufika pa nkando ndimakwana ya kufika pa nkando ndikuberera pamene popo mena anga ndithandizira anthuwa sikuti ni mapempha iya ama ndipasa ndikumabwerera nangati atasakupaseni mungaende bwa ndimene Mulungu amaona amene amachitira Mulungu amapereka. Kodi Judy tu zili ngati mbalame tu sizilibe munda zilibe transport mazima pezeka kuti zikuluka zikuja zili ni malogo ndifaje Bible atenge ngati mbalame yo Bible imeadete kuti musavutike kuti mawa ndizadi achani mapena pake tu makhala musavutike kuti mandizadi achani Mulungu mawa azapereka usakhale ulesi iyayi nanga mene mwa imene muliri inumo mungalephere ndithu kupanga zanu iyayi ine pano pamene pano pane kuti akazanga ndi ana akulima ine ndikagwira ntchito ya ambuye Mode madaliso tu amabwera mwasiyana komanso Mulungu anapereka ntchito zosiyana chimafunika kulimbikira ndiye kuti sizingatheke inuyo kupita kumunda ukalima ndikunyamukano kumadzulo mutatha kulima ndikuyamba kulalikira sizingatheke. Gula Mulungu livutika. Gula Mulungu livutika. Komato limene limalimaso gula Mulungu. Iwe anzako watawa kaswa ndizovutira apo ngona ngati munthu amene asali mu uzimu ndi amene ali mu uzimu nzosiyana ndikathayi kulima ine nsinko zimafika panga mukuti ana ndi nsinko sempaka pano ni madi ya kunyumba kwanu ni madi ya kunyumba kwanu simumadya kwa amene abe achibale anga munajira amene anapereka mpasi ndikuziwa zimene mukuyankhula siniya ndi satana nangasi malilolo monga munthu kutengana kuti munthu amene ali mu uzimu ndi amene asali mzimu ndi anthu osiyana kutoko ino papa muli maiko awiri osiyana awawa ali mu uzimu omwe muna simuli mmene mdesimungate kwamvesa ndanjo yatu kwa basi umana ndi awawa Mulungu ndi amene amapereka ndifache Mulungu kupyoli amolemekezekawo amandipasa transport sikuti anthu katondama mulibe ya
koma simungandipase. Tilisima. Sergeant Hazambire ndi manena kuti Bisui. Kuno munthu amene sali mu mzimu ndi amene ali mu mzimu ndi amapanga zinthu zosiyana. Koma chimozi onse analengedwa ndi Mulungu. Wopanga za uzimu sapanga za uzimu onse analengedwa ndi Mulungu. Yeah. Ndithu. Pajene ni machimva mu mtima kuti ndizapasa transport ndizathandiza zina ndi zina. Pajene ndikuchimva mu mtima mwanga. Ndikuchimva. So pano iniyo sumuja. Ino sumuja? Ineyo ndili pa estate. Ndili pa estate ndikusala. Ife ndizija? Nthayange ukuja ikakwana ni madam ndida sister. Amene akupita kukatumikira chonje sayenera kuja. Amaja pokapokapo akakuti abwerako. Ife ndizija azimva kukoma iwo. Yeah, komano muna muchimvese. Sikuti kuti ife tikamaja azimva kukoma iya. China chabe chizi yabwerabe olo chimozi mwezi pano patabwera mandimu. Chiya menyabe si munthu zako akamaja mandimu china chimapanga muso. Chiya menyabe kumazipirira mu uzimu. Azimva kukoma. Amene wandefu maodera. Amene wakusala. Ali pa estate. Amene wakusala nditi. Ziko mkwambiri. Koma muchiyang'ana kwambiri chokuja. Tiyambike. Atate Mulungu wakumwamba na malenga amene munalenga dziko la kumwamba ndi dziko la pansi pano, ndikulenga munthu m'chifaniziro chanu, ndikumpasa ufumu, chuma ndi ulemerero, kuti moyo wake okhala pa dziko la pansi ukhale wamtendere. N'chifukwa chake pakati inu pamene munkalenga munthu munamulenga munthu wabwino, simunamulenge ndi ululu, n'chifukwa munampasa zofunikira zakudya kuti ade akhale ndi moyo. Ambuye zikomo kwambiri. Munalenga anthu munapasa chuma. Tiyamike Mulungu wanga, munapasa anthu chuma amene chumacho ena akuchigwiritsa bwino ntchito, koma ena mbuyanga akuchigwiritsa ntchito udyo. Akhululukireni. Pala anthu ena ali ndi makobiri, ndalama zikuluzikulu, koma m'malo moti akhale m'manyumba mwawo ndi anawo ndi akazi awo, ndiye ndi ku mahotelo ndi mahule, wagulira mahule zakudya, mahule amwano. Ambuye tumizani mzimu woyera upulumutse anthu amenewo. Funso lina Mulungu wanga, koda amene wawa mahule wa onongawa asiyana pati ndi Boko Haramu, asiyana pati ndi M23? Mahule ngati amenewa zovala zogomera mtununu, mufunuza kuti iwo ntchito yawo ikhale basi yonka akulanda azimayi anzawo paziko lapansi pano? Ambuye bwerani mulitenge zikoli. Ambuye bwerani mulitenge zikoli, mwakhaulisa agalo amenewa afikapo basi atikwana. Mulungu wanga ndinu munthu wabwino, mumamva. Godiwe time. Pemphero kumpempheranda. Pemphero limene lokumpempheranda. You mean you can insert me in presence of my girlfriend? Ndalakusa kukwitana kubwera kuno? Ndimalakusa kukupasa transport? Get out. Nyamula Bible off. Tenga zinthu zako. Tenga unyamuko zibiri. You must be very stupid. How can you say that? Tatiye nyamuko zibiri. Usanza bwereso kulisinza kupasa transport here. You ngamani kile sasa in presence of my girlfriend. Kulichaniwe. Get out. Usanza bwereso kuno. And I don't want to see you again. How can you do that? He's searching me in the presence of my girlfriend. Nimalakusa kupasa transport. Can you get out? Get out. Can you get out? I don't want to see you again. You must be very stupid. How can you do that? I'm saying you should leave this place. Komabe tofunika bola utenga wa ambuyewo mwaumva basi. Wadi upanga be makani? Upanga be makani? Sininga tamakisana nawe. Upanga makani yadi ni mwone mekijolo tenga tamakisana niwe. Ukumbo kuza ono hapo. Okay? That's nonsense.
That's nonsense. Ndimalakwisa kuma kuthandiza iwe. You know, Judy, Antoine Samajida appreciate. I have spent a lot of money on this guy. And how could he say that? Wajila sipo ilo risiku wangapi. Ndaona kale ruti nkuluye. Mtu wake supi rai. No. Kodi iwe so natengera zaineze. Zosajira mafolo. Ine nimaona ngati mafolo kwa watu ama kutengera tuza kuja. Ama kutengera mundu za kuja zako.